Sobat Sehat. Kok gitu? Belum tahu etika batuk ya? Hah? Apa itu? Etika batuk adalah tata cara yang baik dan benar ketika batuk dan bersin agar tidak menularkan kepada orang-orang di sekitar kita. Gimana caranya? Yang pertama, gunakan masker. Yang kedua, gunakan tisu menutupi hidung dan mulut. Lalu setelah itu langsung dibuang ke tempat sampah. Nah, kalau tidak ada keduanya, gunakan lengan atas bagian dalam. Seperti itu. Jangan gunakan telapak tangan ya. Nah, mudah kan? Iya ya, mudah banget ternyata. Eits, jangan lupa cuci tangan setelah batuk atau bersin ya. Oke. Yuk kita terapkan dalam kehidupan kita sehari-hari agar tidak menularkan penyakit kepada orang-orang di sekitar kita. Stay safe, stay healthy, and stay care.